Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Canon'un en son çıkarmış olduğu Canon EOS M50 aynasız fotoğraf makinesini inceliyoruz. Canon EOS M50'ye baktığımız zaman arkadaşlar M100'ün üstünde M6'nın da altında konumlandığını görüyoruz. Ancak verdiği özellikler sayesinde M5'ten bile çok daha iyi bir makine olduğunu söyleyebilirim. Zaten ilerleyen dakikalarda anlatacağım ve bunu anlayacaksınız. Şimdi isterseniz öncelikle gelin bir gövde yapısını inceleyelim. Gövdesinin üstünde neler var onlara bakalım. Şimdi hemen sol taraftan başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir adet mikrofon girişimiz var. Yani harici olarak bir mikrofon girişi bizler için burada sunulmuş. Sol tarafında yine şöyle bir alan var. Bu NFC alanı arkadaşlar. Makinamız bağlantı açısından da gerçekten çok iyi. Wi-Fi, NFC ve Bluetooth üçlemesi EOS M50'de bizlere sunulmuş. Üst tarafına bakacak olursak hot shoe'umuz var arkadaşlar. Buraya bütün aksesuarları takabiliyoruz. Bunların dışında manuel olarak açıp kapatabildiğimiz bir pop-up flash'ımız da mevcut. Üst tarafına baktığımız zaman burada atanabilir bir tuş bölümümüz var. Manuel function tuşumuz. Burada bir tane kontrol tekerleğimiz var arkadaşlar. Ön tarafında diyafram tuşumuz var. Buradaki tuş ise videoyu çekime başlatan tuşumuz. Aynı zamanda burada da çekim modları için bir tekerlek ayrıca sunulmuş. Makineyi açıp kapatmak ise buradaki bölümden bizlere sağlanıyor arkadaşlar. Arka tarafına baktığımız zaman arka tarafında bir tane vizör görüyoruz arkadaşlar. Bu vizör tam 2.360.000 renge sahip bir vizör. Gerçekten çok yüksek bir çözünürlüğü var. Eğer isterseniz 120 fps refresh rate'i de ayarlayabiliyorsunuz. Burada tuş dizilimine baktığımız zaman genellikle sağ tarafa konumlanmış arkadaşlar her şey. Tek elinizle çok rahat bir şekilde bu makineyi kullanabiliyorsunuz. Burada klasik bir Canon gövdesinde beklenen bütün tuşlar var ama tuş sayısı biraz daha azaltılmış, daha sade bir gövde var zaten burada baktığımız zaman. Makinenin sağ tarafına baktığımız zaman ise burada görmüş olduğunuz gibi bir mini HDMI ve aynı zamanda USB girişlerimiz var. Hemen altına da çok ufak bir Wi-Fi tuşu konulmuş. Buraya bastığınız zaman otomatik olarak Wi-Fi'ye bağlanabiliyoruz. Makinenin alt tarafına baktığımız zaman ise şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir pilimiz var. LPE12. Yaklaşık olarak pil ömrüne baktığımız zaman arkadaşlar 235 kare bir fotoğraf çekim ömrünü bizlere sağlıyor. Eğer Eco moda alırsanız da 370 kareyi bizlere veriyor. Burada da aynı zamanda bir SD kart bölümümüz bulunuyor arkadaşlar. Bu makineyi SD kartta kullanabiliyorsunuz. Alt tarafında ise yine her zaman olduğu gibi bir tane tripod bölümümüz var. Arka taraftaki aslında en önemli özelliklerden bir tanesi de tamamen hareketli ve dokunmatik, kendinize çevirebileceğiniz şu şekilde bir LCD ekranımız var arkadaşlar. Bu ekranın gerçekten YouTuber ve Vlogger'lar arasında çok önemli bir yeri olduğunu söyleyebilirim. Burada da zaten hemen bir mikrofon girişi olduğu için aslında YouTube hani bir vlog için gerçekten çok uygun diyebiliriz. Hani tutuşunu şöyle gösterebilirim sizlere. Gerçekten çok güzel bir tutuşu var. Şöyle tek elle de baktığınız zaman tek elimle de şu şekilde taşıyabiliyorum makineyi. Bu bakımdan da güzel olduğunu söyleyebilirim. Makinenin ön tarafına baktığımız zaman ise şurada bir tane lensi çıkarma bölümümüz var. Bildiğiniz üzere aynasız makinelerde sensör direkt. Burada Canon'un aynasız makinelerine uygun olan lensleri de EFM bayonetli lenslerdir arkadaşlar. Aynı zamanda bu makineye bir adaptör yardımıyla Canon'un bütün EF ve EFS lenslerini de kullanabilirsiniz. Canon EOS M50 gövde rengi olarak siyah ve beyaz olarak iki farklı renkle bizlere sunuluyor. Burada benim test ettiğim versiyon siyah versiyonu. Beyaz versiyonuna baktığınız zaman biraz daha parlak bir yüzeyi var. Lens olarak gri, yani bir tane koyu gri burada görmüş olduğunuz gibi. Bir tane de beyazla uyumlu olması için açık gri bir lens seçeneği var. Bütün bu renk gamı bütün lens çeşitlerinde de aynı zamanda bulunmakta. Yani böylelikle hani eğer beyaz alırsanız illa koyu bir renk lens kullanmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Gövdenin ağırlığı da gerçekten çok hafif. Baktığınız zaman tam bir aynasız ağırlığına sahip, yaklaşık olarak 390 gram gibi bir ağırlığı var arkadaşlar. Bu da taşınabilirliğini gerçekten çok arttırıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, gelin isterseniz şimdi de EOS M50'nin sizlere fotoğraf özelliklerinden bahsedeyim. Bu makinede 1.6 çarpanlı bir CMOS sensör bulunuyor. Bu sensör bizlere 24 megapiksellik fotoğraflar sağlıyor arkadaşlar. Makine gerçekten çok hızlı. Saniyede tam 10 karelik bir hızlı çekim modu var arkadaşlar. Saniyede 10 kareyi bizlere verebiliyor bu makine. Tam 24 megapiksel. Tabii bu yüksek hızlara çıkabilmek için de kalbinin çok kuvvetli atıyor olması lazım. Bunun için de ilk defa Canon EOS M50'de kullanılan Digit 8 işlemci bizlere sunulmuş. ISO performansına baktığımız zaman ise arkadaşlar native olarak 100 ila 25.600'e kadar çıkabilirken yüksek modu açtığınız zamansa 51.200'e kadar yükselebiliyor. Fotoğraf makinemiz aynı zamanda 14 bit RAW çekiyor arkadaşlar. Ancak ilk defa yine EOS M50 ile bizlere sunulan bir CR3 formatı ile beraber geldi. CR3 formatı aslında CR2 RAW formatıyla aynı fotoğraf kalitesini bizlere sağlarken yaklaşık olarak %40 çok daha az yer kaplamasına sağlıyor.
Bu makinenin isterseniz bir de gelin otomatik odaklama özelliklerinden bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Makinamızda tam 143 adet odaklama noktası bulunuyor. Burada baktığınız zaman EOS M6 ve M5'e göre yaklaşık olarak 3 katlık bir gelişme görüyoruz. Bu konuda gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Canon EOS M50 Canon'un efsaneleşmiş Dual Pixel CMOS AF teknolojisine sahip arkadaşlar. Burada Full HD bir video çektiğiniz zaman Dual Pixel CMOS AF çalışırken 4K'da bu sistem kendini Contrast AF Detection moduna alıyor. Dual Pixel CMOS AF dedik arkadaşlar. Bu özellik gerçekten çok önemli. Zaten her videomda bunun mutlaka altını çiziyorum. Mutlaka duymuşsunuzdur zaten. Gerçekten çok iyi çalışan bir teknoloji. Özellikle YouTuber ve hani vloggerlar için çok önemli. Çok tutarlı ve çok hızlı bir odaklama teknolojisine sahip. Zaten şimdi de Dual Pixel ile ilgili örnek bir video oynatıyorum. Bu makinede aynı EOS M5'te olduğu gibi Touch and Drag yani sürükle ve bırak AF sistemi var arkadaşlar. Bunu da anlatmak gerekirse şu şekilde fotoğraf çekerken gözünüzle vizöre bakıyorsunuz ve buradaki alanda yani LCD'de oynadığınız zaman buradaki alanı bir AF alanıymış gibi görüyor ve bunu sizlere istediğiniz yere AF yapmanızı sağlıyor. Bu özelliği de gerçekten çok iyi. Bunların dışında yine EOS M50 ile bizlere ilk defa sunulmuş olan Eye Detection AF var. Yani dediğiniz modelin gözünden otomatik odaklamayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Ancak bu modun sadece One Shot AF modunda çalıştığının da altını çizelim. Evet, şimdi ise M50'nin video özelliklerine bakalım isterseniz. M50 ilk defa bir 4K video çekimini bizlere aynasız gövdede sunan Canon fotoğraf makinesi oldu diyebiliriz arkadaşlar. 4K'da 25 fps ve 120 megabitlik bir çözünürlüğü bizlere sağlarken Full HD'de 60 fps, HD'de ise 120 fps Super Slow Motion video çekimini bizlere sağlıyor arkadaşlar. Bunların dışında mikrofon girişinin olduğunu söyledik arkadaşlar. Mikrofon girişi olması bu tarz bir makinede video çekerken çok daha kaliteli bir şekilde ses kaydetmenize yararlı olacaktır. 4K'ya baktığımız zaman arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi çekim yaptığımız zaman burada otomatik odaklama Dual Pixel değil Contrast AF Detect moduna geçiyor ve aynı zamanda yaklaşık olarak 1.5 çarpan ekleniyor arkadaşlar. EOS M50'nin diğer video özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar HDR video özelliği yine bizlere sunulmuş ve 5 yönlü dijital bir titreşim engelleyici de yine Canon EOS M50'de mevcut. Şimdi gelin isterseniz M50'nin bağlantı özelliklerine bakalım arkadaşlar. Canon EOS M50'de Wi-Fi, NFC ve Bluetooth üçlemesi bulunuyor. Ancak bu makinenin şöyle bir özelliği var. Bu makinede çektiğiniz bir fotoğrafı anında telefonunuza ya da bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz. Burada bilgisayarınızın Mac veya Windows olması önemli değil. Bu bakımdan gerçekten bir ilke imza atıyor diyebiliriz Canon EOS M50. Çektiğiniz an ya deklanşöre bastığınız an hemen telefonunuzda veya bilgisayarınızda, bu bakımdan gerçekten çok iyi bir özellik. Daha öncesinde çekmiş olduğunuz fotoğrafları telefondan seçip ya da tabletten seçip öyle aktarmamız gerekiyordu ama şimdi çektiğimiz an aktarıyor olması gerçekten çok iyi. Bunların dışında bu aktarım sadece JPEG üzerinden oluyor. RAW formatı aktarmıyor ve yine videoyu da aktarmadığını da altını çizelim. Evet arkadaşlar, bugün Canon EOS M50'yi inceledik. Gerçekten çok güzel bir makine olmuş. Tam bir fiyat performans YouTuber ve vlogger makinesi diyebiliriz. Bunların dışında hobi olarak fotoğraf çekenler için de gerçekten çok uygun bir makine. Halihazırda üstün bir gövdeniz varsa 6D ya da 5D gibi daha hafif bir çözüm arıyorsanız güzel bir yedek makine. Aynı zamanda tüm lenslerinizi yine Canon aynasız segmentinde bir adaptörle kullanabildiğinizi de unutmayın arkadaşlar. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.